Aborokigwa ba kirasi g'ikumi gose form 2 abale aborokigwa bomwelio ba 844 nigo baboligwe kubwata omukyo monene ase eng'encho ng'amba chikonyora libaga lyogochikoirora amatemo egekogera nigo baratoke batigirwa isiko koreng'ana nebiro gekorera CBC nere kurwa maiga yabo Musakito Fatgad Gesemba buna nakomanyia ng'a taikaransa tigatumanyie buna aborokia abanene kurwa ase chiskuru ao babere bagukwana mang'ana ega anene buna bono ega kurwa ase skuru ya Marindi. Omwarimu omonene bw'esukuru ya sekondari ya Marindi egotoka ewadi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira aserieta Kennedy Onchiri nigo abasemiri abaibori wichoria chipasari elio chibakonye ekero abana bagenderete gosoa ase sukuru etamu entang'ani nyobogima bokong'ete iga kosegeta abaibori baito babogorie chipasari form nindo chia bange kuna gocha bale bagotoretera toko basaineri tiga bagori chifomu echo egere tokonywe n'abashimiwa baito nabona mushimiwa mugaka n'umuntu bomukia egere atokonye batokonye ko to apasi ko bapasaris bakuburukana kiriya ke bakosoke kurwa se chai na bintu bindi etoka abana mbali skuru basome ase aborokiwa abo bagosomba ase kirasi kia ikomi gose form 2 abo boigo bare abo mwerio kigima asomoroberio bwa masomo o 844 nigo omwarimu oyo abasegitire kubeka omokia kigima ase amasoma abo erio gukora ase chinguru chinene kokoba omoroberio bwa masomo o CPC nigo orachie kubaikera na kubabera akomu asoria orachie kuirora kubaikera abo ba CPC niringa CPC kurumaya gaiga abana baiga nibitinda mimbe gabare bagukukole system tegati myaka ng'ebere system ya 844R igo abana bari class bono iga Kenya yonse batakire bakora omukyo monene asengencho system kurumaya nibwatayaye batachikonyara kuirana bachake bwango kunya kumanya nganki basomire kogenda ni system yawe bakoromukia egere baite bagenda chikosi ao ekogora maega ayakurumega na makongo ase CPC amangao aseigo atokwenda kare chinga baibuli mba basako ko diridali asoko kikabana inka tiga bakoromuki egere ba make sure abana basoire school bachakana na masomo bachikwirwanira ni system ya 844 nerega omwarimu oyoboigo nigo akwanera omubaro bwaborokiwa abo konyora baikiranire ase skuru eyo chinza twatarera eskuru eyo ya Marindi nabariganirie ase skuru eyo ya Marindi eyire gotoka West Mugirango eyire extra county school ebwata abana abanyaruka n'abamura n'abamenyeteime n'abaria bakuruka to wakanya sanga mbiyamo nasinga nchumu akoyoiga na twaigorete yesterday abana bachakete guchaka oswa kuru igoro murogoba nabona mandi na twaigoireiga mbagendete gosoa twaisire goikenuso ya abana bali tukagerete batakeire gosoa ase school ekere tutabwati form 1 aso mwakoyoiga to aliganti gutwara abana ngemia 4 na 30 abona bwana tukagerete gosoa form 2 3 and 4 na baria bageni baratoke bago cyabo na bakore chi application abona tukagerete bago chiko gosoa Hinko reporter ya Gatembe TV korwase eskuru eyeiga ya Marindi egotoka ime ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Nchefa Tigadi Gisemba